Naka-fish on ulit. Ayun oh. Ayos na, good size. Good size, good size, good size. Yan. Yan. Fish on again. Yung good size. Ulam na. Ayun, dali. Tala mo ha. Yan. Yan, siguradong nahok ka na. Humihila siya. Dalawa siguro ito. Ay, isa lang. Pero malaki. Ayun, big size. Ayun, dali. Yan na. Big size na naman. Ayun, dali. Sa taas lang kumagat. Ayan. Yun, pison. Uy, nakawala pa. Ayun. Oh.